Ona ni ritwa mathithio ni Maureen Kirimi, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu cikambiria thaa iji. Magana ja akari ni baciumiritie na muthuro jumunene kuregana na mubango jwa thirikari gwitikiria gikaro kia aji ba Ebola gwakwa ntere cia ntere iji. Maandamano jaja ja thiri ni jethiritwe kinya jagitanganirwa najo ni maabisa ba jeshi na kinya borisi, muntu umwe kinya akioneka gutigwa na ngurario. Brian Kimathi ari na riboti itariria. Ni uria gutindite muciine jwa Nanyuki mwingi jukiumira na kuregana na gwika kwa aji ba Ebola nteere iu cia Laikipia. Munashindwa na cholera! Munashindwa na watoto waliochomeka pale Utumishi! Ebola, Ebola ndo utaweza? Tuna hasa tumekuja kutafutia watoto. Imagine ukipata mtoto wako ako na hiyo kuja, amegongwa na Trump. Tunasikia uchungu, tumefunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Hakuna quarantine katika Laikipia. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi, Kiunjuri yako wapi? Kagiri yako wapi? Wanajua tulikuwa tunaletewa Ebola katika Nanyuki. Kuja kusema tumekataa hiyo Ebola, na tunasema ya kwamba hiyo agreement wanasema ilisainiwa. Serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as the Kenyan people, na hakikisha kwamba hawa viongozi wote tulituma bunge, waende wabadilishe hiyo sheria, na hatutaki quarantine hapa. Bakiuria thirikari biuria bibingi, na kuuga untu bubu ni gwikira uturo bwao ugwatine tontu bwa mbeca. Basic things like dealing with diabetes and hypertension, we cannot afford, we cannot get drugs, but Kenyan government is readily and willing to receive 1.7 billion at the expense of the millions of Kenyans who live with us. Na hili ni jambo ambalo Kenya mzima inasema hatutaki quarantine ya Ebola ndani ya Laikipia, itolewe ndani ya Laikipia, itolewe ndani ya Kenya, wacha waende wafanye hii maneno huko kwao ng'ambo. Amwe na kwithirwa akari baba baciumiririe na kuuga ni maandamano ja thiri, ni jatonyererwe ni gasagasa na gutiga umwe na ngurario. It was very peaceful. Wakaenda Air Force, nasikia pia walifanyiwa address huko na wakatoka. Sasa wakati wanatoka, ndio watu waonekana wanafanya kazi, wanaanza kupigwa risasi. This is very unfortunate. This should not happen in Kenya today. Sasa askari wakaanza kusema, "Shika huyo, shika huyo," na mimi sikuwa najua ni nini inatendeka. Wakaanza kusema, "Shika huyo, shika huyo." Sasa mimi nikawaambia, "Mimi hata hawa hata siwajui, mimi nimekuja, hata sikuwa najua ati kuko watu wanakimbizana hapa." Wameniumiza hapa mkono, alafu wakaniumiza hapa hivi kwa mguu. Nandi akari baba baugite bubu bukenderea mwanka riria bakathikirwa na mubango juju kurungikwa. Tuesday kesho, tutaenda mpaka Airbase kuhakikisha kwamba hatutaki hiyo kitu hapa. Na viongozi wote wa Laikipia ambao wamechaguliwa, tunataka kuwaona wakiwa mstari wa mbele, kuhakikisha ya kwamba wamekatana na hiyo kitu. Ndio watoto tunalelea hapa. Tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana. Nkiripotela nteto cia Weru TV, mbita Brian Kimathi.